ddeqs n yimdanen. Nessaram ad d-tili di lebɣi-nwen taṣebḥit n wass-agi di yuli wass ɣur Yidir, ad fell-as yeɛfu yerḥem, umi d-nesla ɣef 9:08 ddqayeq di yuli wass. Radyu n Tizi, anda teddam ad tili. Ttiɛad n wass-agi, ad d-nemlil akked tmedyazt, ad d-nemlil akked tira, ad d-nessekfel acu jemɛen yilmeẓyen, a Racid, deg wallaɣen-nsen. Ass-agi ad d-nemlil Ɣaniya Debyan, tagi d yiwet n tlemẓit i yeqqaren di tesdawit n Mulud Mɛemmri, i yeqqaren lettres arabes, lameɛna tettaru s tutlayt n tmaziɣt, imi yakan tḥemmel tira seg wasmi i meẓẓiyet, tettaru ungalen, tettaru isefra, tettaru inzan, tagi d Ɣaniya Debyan i ɣ-d-yerzan si Larebɛa n At Yiraten, si taddart n Iɛezzuzen. Ɣaniya, taṣebḥit, am iniɣ azul, lxir, lxir fell-am. Azul fell-am, Silya, azul merra i widak i ɣ-d-isellen. Di tazwara ad d-iniɣ tanemmirt imi ɣ-d-tɛerḍeḍ ar dagi sur la radio Tizi Wezzu, yuli wass. Ssarameɣ, ɛeslama-inem, ɛeslama-inem. Nesɛeddi lweqt igerrzen. D ayen nessaram, Ɣaniya, tanemmirt-inem daɣen kemmini imi tqebleḍ leɛraḍ-nneɣ, d ayen ara ɣ-yefken afud i wakken ad nkemmel, u ad d-nessekfel daɣen, ad nefk tagnit i yilmeẓyen ad d-zziknen ayen i jemɛen, ayen i ḥulfan, ttarun-t-id. Ɣaniya, i widak ur kem-yessinen ara, d anti d Ɣaniya Debyan? Qerreb ar usawaḍ. Bon, Ɣaniya d yiwet n tlemẓit d yelli-s n Larebɛa n At Yiraten, di taddart Iɛezzuzen. Isem-iw Debyan Ɣaniya. Ketbeɣ isefra segmi sɛiɣ di leɛmer-iw 16 iseggasen. Maca, bon, tella asmi kecmeɣ ɣer lycée, bon, ḥebseɣ akka isefra ur ketbeɣ ara, mais asmi kecmeɣ ɣer lycée segmi yemmut l'ami-inu Caban Bennan, Allah yerḥem. Ssutreɣ-as ṛṛeḥma. Uɣaleɣ ttaruɣ isefra nniḍen, uɣaleɣ xedmeɣ asefru fell-as asmi nexdem tajmilt i tefsut taberkat. Dɣa seg yiman uɣaleɣ ɣer yimru-inu. Ḥemmleɣ mliḥ ad aruɣ. Imru d arfiq-iw. Ma nuɣal ciṭuḥ ɣer wayen i turiḍ, a Ɣaniya, turiḍ aṭas, sin wungalen, turiḍ ungal umi tsemmaḍ Tinifift n Cabḥa, i turiḍ deg useggas n 2018, turiḍ daɣen ungal nniḍen, Tayri n lebda, i turiḍ deg useggas n 2019, di tallit-nni n la Covid 19. Ma d-greɣ tamawt i wayen turiḍ, a Ɣaniya, temmeslayeḍ-d ɣef tayri, ɣef ddunit, ɣef lumuṛ akk i d-icudden ɣer tmetti, ɣer yiɣeblan i nettɛici di tudert-nneɣ. Ɣaniya, d acu kem-yeǧǧan? D tilemẓit, acḥal di leɛmer-im? 23. 23 sna. Allah ibarek. D tilemẓit, lameɛna ahat ikcem-ikem wugur n wayen i nettidir ass n wass-agi. Ur ẓriɣ ara ayɣer d isental-agi textareḍ, a Ɣaniya. Nekkini, weltma Silya, tametti taqbaylit, tametti tazzayrit i merra, tḥaz-iyi aṭas. Tḥaz-iyi aṭas, je sais pas, kra aṭas i d-yeqqaren, même leɛmer-im akked tira-inem mačči d yiwet. Anɛam. Ḥemmleɣ ad aruɣ les thèmes iḥuzan akk ula amek qqaren, yakk timsal yecɣeb umdan i merra. Ur ccɣel ttaṭṭafeɣ ara yiwet kan la génération neɣ yiwen kan n leɛmer. Ḥemmleɣ ad aruɣ ɣef temɣer, ɣef ddunit, ɣef tayri, ɣef aṭas n temsal. Ḥemmleɣ ad ḥazeɣ yakk tuɣmar. Tinifift n Cabḥa, turiḍ deg useggas n 2018, ɣef wacu d-iḥekku, d anta Cabḥa-agi? Cabḥa-agi d yiwet n tlemẓit, tesɛa asirem, tesɛa afud, ad tidir, ad taweḍ, ad txemmem akk les objectifs-ines di ddunit. Maca ad ilint kra lecɣal i tt-id-yeǧǧan ad teḥbes ula d leqraya-s di tesdawit, ad teḥbes ma d l'esprit-ines, temɛict, ccɣel ad tayes, ad tebru usirem, ad d-teɣli di les problèmes ama di twacult-is, ama ma d-yeḥḍer ad texdem le pas zdat, ad tezweǧ, ad teɣli deg wuguren, ad tayes. Donc xemmeɣ aṭas les détails daxel l'histoire-nni, llant aṭas les personnages, kul yiwet, Acḥal yesɛa wungal-agi? Acḥal yesɛa les pages? Acḥal yesɛa? Ad yili yesɛa 60 akkagini les pages, 60 akkagi ad awḍent. Yeḍra taḥkayt-agi d-teḥkiḍ daxel n wungal-agi tella teḍra d tidet neɣ di l'imagination-inem, neɣ? Bon, taḥkayt-agi ur m-skiddibeɣ ara, nekkini l'inspiration ttmajiniɣ aṭas. Ttmajiniɣ aṭas, donc Cabḥa-agi rriɣ-tt-id amzun zeɛma deg umekkan-iw, umbeɛd rnuɣ-d ineḍruyen akk sɣur-i s imagination-inu, xedmeɣ-d comme tadyant tedda ɣef tmetti taqbaylit. Ad nuɣal ɣer wungal nniḍen, Tayri n lebda, i turiḍ deg useggas n 2019, di lweqt n la Covid, aṭas i yeqqimen daxel n yexxamen, aṭas i yettarun di lweqt-nni, Ɣaniya. Covid 19, bon, les études ḥebsen, nerna neḥbes deg uxxam, twalaḍ akk amek. Likmin daxel n yexxamen. Donc, ay d-tas l'inspiration. Ḥemmleɣ ad aruɣ deg yiḍ. Donc, ayɣer Tayri n lebda i tsemmaḍ, u d acu yellan Tayri n lebda, bon, tullist-agi, parce que aṭas i yettamnen s tayri. Donc, aṭas i s-yeqqaren d lekdeb, aṭas i s-yeqqaren ça existe pas. Bon, twalaḍ kul yiwen amek yettxemmim. Donc, Tayri n lebda-agi, uriɣ-tt juste pour changer l'idée-nni n kra n lɣaci i yeṭṭfen l'idée-agi n diri ɣef tayri. Tayri-agi n lebda, juste c'est un couple. Asma ccɣel, asma tissin, ad tili yid-s i lebda, ad tili ama di leḥzen, ama di lferḥ-is et tout. Umbeɛd, aqcic-agi-nni, asma ad yeɣli fell-as, yexdem l'accident, donc ad yerreẓ, ur yesɛu ara iḍarren. Donc, taqcict-agi-nni ad tili yid-s, ad teqqim yid-s, ur tt-tettaǧǧa ara. Ad teqqim yid-s, ad taɣ, ad s-tbeddi netta i lebda. Le meilleur et le pire, akken qqaren. Voilà, le meilleur et le pire, voilà. Tura daɣen Ɣaniya, isefra ara d-yeffɣen daɣen deg ussan i d-iteddun, di ccetwa i d-iteddun. Ncallah, ccetwa-agi, ma yekteb. Isefra-inem, d kemmini i ten-yettarun, tessawaḍeḍ txeddmeḍ la rime, txeddmeḍ akk, tettqadareḍ akk belli isefra. Amek i tessawḍeḍ txeddmeḍ? Bon, wagi isefra, ketbeɣ, xedmeɣ akk la rime-agi amek i d-tenniḍ. Mbeɛd, ruḥeɣ ɣer wid yessnen merra. Anwa kem-iɛawnen? Aywa. Wid ak-iɛawnen, ruḥeɣ ar kra, akka i ccix di la fac Tizi Wezzu, Mulud At Mɛemmer. Département tmaziɣt, tella yiwet, la dame akken d yiwet i tt-yemlan. Tɛawen-iyi daɣen bla ma ttuɣ Massa Salmi, n Larebɛa n At Yiraten, ticert s tmaziɣt, d'ailleurs, tettɣaray di le primaire. Tɛawen-iyi ama di tuccḍiwin, ama di kra les idées, tɛawen-iyi, d'ailleurs, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant ass-agi. Donc, qeɛdeɣ-t akken iwata, qeɛdeɣ-t amek la forme de livre. Juste mazal-iyi kan di lehna, ncallah ad d-yeffeɣ. Irkelli wayen i txedmeḍ, ama d ungalen-agi, ama d isefra-agi d yinzan i txedmeḍ, Ɣaniya, mazal ula d yiwen ur d-yeffiɣ ara. Acuɣer, Ɣaniya? Ay adra d ttawilat ur tesɛiḍ ara, neɣ yella d acu i kem-yeǧǧan i wakken ur d-tessufɣeḍ ara, xas ulamma ungalen-agi wejden, qeɛden i wakken ad d-ffɣen u ad ten-ɣren wid iḥemmlen taɣuri. Ayen yeǧǧan ur d-ssufɣeɣ ara, bon, akka mi isefra-agi-nni bɣiɣ, parce que mačči amek ara taruḍ ass-agi asefru, ad tɣeḍ azekka-nni ad tafeḍ yella deg wacu ixuṣ. Donc, ayen yeǧǧan ur d-ssufɣeɣ ara, bɣiɣ ad, ccɣel xas ad ɛeṭṭleɣ, bɣiɣ ad d-yeffeɣ leqdic iwenɛen, iwhan i tmaziɣt, i teqbaylit. Bɣiɣ leqdic icebḥen ad yeɛǧeb akk i lɣaci merra, mačči ad wteɣ kan ad aruɣ, umbeɛd ad d-yeffeɣ s tuccḍiwin, neɣ ass azekka ad ndemmeɣ, ad s-iniɣ adlis i wamenzu, cwiya kan, bɣiɣ ad yeqqim ccɣel, amek i k-qqaren, d leqdic ifazen. Icebḥen, voilà, leqdic ifazen. Donc, rǧiɣ, nniɣ-as ad aruɣ s leɛḍil kra, ama swejdeɣ-d kagi quatre livres neɣ d acu, ma ad bduɣ ad d-ssufuɣeɣ yiwen. Deg wayen yeɛnan l'ONDA, deg wayen yeɛnan aseḥbiber ɣef wayen i tketbeḍ, i wakken ur m-yettruḥu ara, yeḍra txedmeḍ akk ayen ilaqen, i wakken tdiklariḍ. Déclaré, ma n tagi n wul, d'ailleurs, déclaré. I kullec, juste, mazal ad t-id-ssufɣeɣ. Tettaruḍ, Ɣaniya Debyan, s tutlayt n tmaziɣt, neẓra d akken tutlayt-nneɣ d tamerkantit, aṭas n les sons i tesɛa. I wakken ad taruḍ ass n wass-agi ungal, u keččini ur tespécializiḍ ara di tutlayt n tmaziɣt, ur teɣriḍ ara tasekla, ur teɣriḍ ara leqwanen i d-icudden ɣer tutlayt d tira s tmaziɣt. Ay adra d ungal, ay adra d imawalen, d les dictionnaires i tesxedmeḍ, neɣ llan-d deffir-m iselmaden, llan-d wid i d-yebdden ɣef leqdic-agi, justement, i wakken iswi-nneɣ ur nettecceḍ ara di tutlayt-nneɣ, u ad tt-nesɛeddi i leǧyal akken iwata lḥal. Voilà, d tidet. D'ailleurs, kif ara t-id-iniɣ. Tamaziɣt, ad m-d-iniɣ, si les primaires i tt-neqqar. Nekkini si les primaires i tt-ɣriɣ armi d lycée. Donc, wwiɣ-d deg-s un bagage bien. Donc, mi kecmeɣ ɣer la fac, amek xedmeɣ, ketbeɣ isefra. Mais akken ad assuriɣ les mots-nni ma cebḥen, ma wenɛen i tmaziɣt-nneɣ. Kan i d-nniɣ tamaziɣt meqqret, Allah ibarek. Mačči d yiwen wawal. Ma llan kra wawalen ara s-igi, ur neẓri ara, ur nefhem ara lmeɛna-nsen. Donc, ttcawareɣ lecyax, seg-sen i m-d-nniɣ tagini Salmi, Massa Salmi n Larebɛa n At Yiraten, ufiɣ-tt aṭas, aṭas, ttcawareɣ-tt deg wayagi, ladɣa mi d tacixet n tmaziɣt, nettat tessen xir-iw, tesɛa tamusni xir-iw. Anwa ahat amedyaz neɣ amyaru akkagi i d-ijebden lwelha-inem, a Ɣaniya, tessarameḍ, ama xas ulamma di berra n tmurt? Anwa akka tḥemmleḍ ad teɣreḍ, neɣ yettak-am-d ahat yettwellih-ikem, neɣ tettḥulfuḍ yis, teqqareḍ-as ahat d ayen akken i d-yenna i bɣiɣ nekk ad d-iniɣ, ur d-ufiɣ ara amek ara t-id-ssufɣeɣ neɣ amek ara d-mmeslayeɣ fell-as? Bon, yella ucennay. Acennay Idir, Mass Idir, Allah yerḥmu. Vraiment, les chansons, même ma ketbeɣ isefra, selleɣ-as. Même ma ketbeɣ isefra, dayen, même des chansons, des fois, tesleḍ ad tebɣeḍ ad tettruḍ. Justement, Ɣaniya, yal mi ara nemmeslay akked wabɛaḍ imedyazen, imyura, qqaren-aɣ-d tuget deg-sen, neɣ aṭas seg wid yettarun, qqaren-aɣ-d nḥemmel ad nsel i lmusiqa lweqt-nni mi ara nketteb. Yeḍra ayagi yettɛawan di l'inspiration, yessufuɣ-d ayen yellan deg wallaɣ, neɣ d tidet, acu nekk lmusiqa ccɣel, voilà, sans parole. Lmusiqa i selleɣ, mbeɛd ccɣel lmusiqa-nni k-tɛawen aṭas, ccɣel la yetxedem l'inspiration, yerna ur tettkusentriḍ ara ṣṣut-nni yellan berra. Juste ad tettkusentriḍ ɣer la musique-nni yellan daxel, ad tebɣuḍ ad taruḍ, tezzuzneḍ, tikwal nekkini zzuzuneɣ, zemreɣ ad awḍeɣ ssaɛa, ttxemmimeɣ, ttaruɣ. Melmi tettaruḍ, Ɣaniya? Mliḥ, mliḥ deg yiḍ. Ǧwaḥ-nni si 9 tmeddit ar 12 n yiḍ. Weḥd-m? Ah, weḥd-i. Tikwal, même hakka ad ṭṭseɣ, ad kkreɣ, ad d-iweh usefru, ad t-aruɣ. Ɣaniya, tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ kra n yinzan? Acu tesɛiḍ ar ɣur-m? Seg yinzan ay uriɣ, nniɣ-as, ul ma yeṛwa aneqlab, ad yerr aḍar ɣef ugrireb. Ma d ixef ma yesleb, ur yelli ɣef wacu iḥareb. Acu d lmeɛna-s? Lmeɛna n wawal-agi, tsemma, ul, ma d agla tettaɣeḍ aṭas ar wul-ik. Umbeɛd ma teččiḍ tiyitwin zeɛma seg iɛdawen-ik, seg iḥbiben, tɣileḍ d iḥbiben-ik et tout. Umbeɛd, donc ad terreḍ aḍar ɣef ugrireb, ad tuɣaleḍ ad tceɛfeḍ. Mais ixef, ma yella yesleb, ma yella ččurent fell-as temsal, ur yelli ara ɣer wacu iḥareb, dayen ixef ma iruḥ dayen tedrewceḍ. Tḥarabeḍ ni ɣef iḍarren-ik wala ɣef ifassen-ik, ɣef ucemmek. Txedmeḍ daɣen asefru ɣef ddunit, yeɛǧeb-iyi s waṭas, ad t-id-nawi, ad t-nehdu i yimsefliden i d aɣ-d-isellen taṣebḥit n wass-agi, asawaḍ ar ɣur-m, Ɣaniya. Tanemmirt. Nniɣ-as deg usefru n ddunit, nniɣ-as annaɣ a zzman yenṭerren, nniya tɣab ɣef yimdanen. Ṛṛeḥma tekfa deg wulawen, ur yelli laman gar watmaten. Annaɣ a zzman yenṭerren, ur d-teqqim tikli d yiwen. Ala win ak-ijerḥen, lexdeɛ yezdeɣ imdanen. Annaɣ a zzman yenṭerren, ɣaben widak ifehmen. Iruḥ yiṭij i d-icerqen, ala lḥif, ala lḥif i d-yeqqimen. Annaɣ a zzman yenṭerren, la nettarra aḍar nrennu, ur neẓri anda i netteddu, asirem yezga yettruḥu. Annaɣ a zzman yenṭerren, ccedda tugi ad tekfu, ma d lmut la ɣ-tettraǧu, mi tt-id-nemmekti la nettru. Am yeɛfu Rebbi, Ɣaniya, d asefru yelhan s waṭas. Lameɛna greɣ tamawt, ahat yeččur d leḥzen usefru-agi i d d-tewwiḍ. Xas ulamma d ddunit tecbeḥ, ddunit tettraǧu-yaɣ, tella tayri di ddunit, yella wayen icebḥen, ur nettwali ara kan ayen n diri, mazal irfiqen yelhan, mazal lxir di ddunit akken qqaren. Ayɣer leḥzen-agi, a Ɣaniya? D tilemẓit, 23 iseggasen di leɛmer, mazal asirem ar zdat, a Ɣaniya. Ṣṣeḥ, tidet, mi ccɣel wagi wwiɣ-t-id ɣef ddunit di zzman, exactement di zzman yenṭerren. Ccɣel ruḥ ɣer le côté-ines négatif. Wwiɣ-d kan ur tesɛiḍ ara ayen i d-yettaken asirem? Pas pour le moment. Maɛlic, turiḍ daɣen ɣef imawlan, turiḍ txedmeḍ tajmilt i yibabaten. Nezmer ad d-nsel i win ad txedmeḍ ɣef tejmilt, terriḍ-as tajmilt i yibabaten, anda d-temmeslayeḍ fell-as, Ɣaniya? Qqareɣ-as, baba aḥuddu aḥunnu, ɣur-k i d-uǧweɣ lefhama. Tasa-k teɛmer d aḥulfu, maca tweṣṣaḍ-iyi ɣef trugza. Tenniḍ-d rẓ ur kennu, ɣur-k i d-werteɣ ṣṣenɛa. Nekk yid-k akken i netteddu, wehmen deg-neɣ medden merra. A win i d-yessen lǧenna, tazmert-ik tɛemmeḍ-tt ad tefnu. Awi-d kan ur yettxaṣ ucemma. Yes-k, yes-k ul-iw di lxir la izehhu. Atan terza-d temɣer tettḍurru. Yewwi-d fell-i, yewwi-d fell-i ad k-dduɣ s leɛnaya. Ṣṣeḥḥa-k ssarameɣ ur tɛeggu, s lemɛawna-w ur k-ttixareɣ ara. Awi-d kan ad iliɣ ddaw ḥellu, ad tḥeḍreḍ i lfuṛuḥ merra. Lhemm, lhemm fell-ak ur d-yettrusu, skud ttidireɣ ar ass-a. S teɣzi leɛmer akk i yibabaten, tagi d tajmilt i terriḍ ula i yibabaten. Bien sûr, i baba. Teɣriḍ-as-t-id mebla ccek, ay yefreḥ yes-s. Ssawaḍeɣ-as sslam, atan di lɣerba. Nettsellim fell-asen, nettsellim akk ɣef iɣriben-nneɣ anda ma llan. Tettaruḍ ungalen, tettaruḍ idlisen, tettaruḍ isefra, ara d-yeffɣen, inzan ad d-iniɣ, ara d-yeffɣen akkagi ɣer zdat, tenniḍ-iyi-d tebɣiḍ, neɣ leɛḍil-agi kem-yeǧǧan ur d-tessufɣeḍ ara, xaṭer tebɣiḍ ad txedmeḍ ayen ifazen, ur tebɣiḍ ara ad d-tili tuccḍa, ama di tira, ama di tutlayt. D acu i d iɛewwiqen i d-tettaf Ɣaniya di tira-ines? Di tira-inu, tellement ketbeɣ s tmaziɣt, ka d'ailleurs même di la page-inu Facebook, qqaren-iyi-d xilla belli ilaq ad tesṭuqteḍ ciṭuḥ imeslayen n tmaziɣt. Imeslayen n tmaziɣt, parce que tamaziɣt-nneɣ, yal ass ad d-tafeḍ imeslayen neɣ awalen ijdiden. Donc, ugur i d-ttafeɣ d awalen-agi ijdiden. Ilaq ad nissin akk lemɛana-nsen akken ad nessexdem, nekni awi-d ukan ad nennerni di ccan n tmaziɣt-nneɣ, mačči nekteb ara isefra s teqbaylit. Ɣaniya, ma tenniḍ-d asefru, ad d-tiniḍ tajaddit, ad d-tiniḍ tanaṣlit, ad d-tiniḍ timɣarin d yimɣaren. Bac akken ad taruḍ, aṭas, akken i d-nenna isefra i yellan, zik ur ttmeslayen ara medden akkagi, ur xeddmen ara, ttmeslayen s isefra. Ad k-d-yini lḥaǧa, din ad k-id-yewwet s usefru, ur k-id-yewwet s yinzi. Keččini din ad tfehmeḍ lmeɛna-s. Aseggas-agi, ayagi-nni ixuṣṣ Ɣaniya, d tilemẓit gar yilemẓiyen i yettarun, i irefden imru i wakken ad arun aseggas-agi. Ay adra temlaleḍ akkagi akked yimɣaren daxel n taddart, akkagi, deg umukan n lɛamma, tɛerḍeḍ i wakken ad d-tagmeḍ ciṭuḥ deg wayen iffren, deg wayen iɛacen di lweqt-nni, Ɣaniya. D tidet deg imeslayen. Ladɣa, même xedmeɣ cwiya, akka d-nniɣ ɣef tmeṭṭut taqbaylit deg lgirra. Tḥekku-yi-d même jida fell-as yeɛfu Rebbi, kra imeslayen déjà tikwal ma yi-d-thedder, imeslayen-nni ur ten-nessexdam ara akka di lweqt-agi-nneɣ. Akka, je sais pas ma tebɣam ad tsellem. Ciṭ kan akka i uzuzzen ɣef tmeṭṭut taqbaylit, dɣa sɛiɣ tajmilt surtout, ladɣa tidak-nni, timɣarin ɣef wass-a yellan di lgirra. Nniɣ-as deg wawal-iw, telliḍ d argaz d tameṭṭut, tcerkeḍ ula di lgirra. Xas akken lmus tella, s lhiba-m a tafruxt, terniḍ lḥif mi d-yerza, akken i s-yehwa i d-yusa. Tettnadiḍ ɣef talwit, aɛdaw tqableḍ s tirrugza. Ad kem-iḥrez Rebbi a tanaṣlit, ɣur-m i tzad lḥerma, yes-m tnewwer ddunit, ay itri n ccbaḥa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Ɣaniya, yeɛni, isefra-inem weznen, isefra-inem, awal-im yewzen, s lmeɛna-s, s lqima-s, tanemmirt tameqqrant akk ɣef leqdic-inem. Asirem n Ɣaniya ass-agi-ni, d acu ahat i ilaq ad t-nexdem ass n wass-a, nekkni s yilemẓiyen, deg wayen yeɛnan aḥric-agi n tira, ama deg useḥbiber ɣef tgemmi-nneɣ, tigemmi tadelsant, le patrimoine immatériel i nesɛa, ass n wass-agi yewwi-d fell-aɣ ad nesseḥbiber fell-as, wa t-naru, wa t-nesselmed i tsuta i d-iteddun. D tidet, voilà. Nekkini asirem-iw bɣiɣ ad aruɣ aṭas n tektabin, bɣiɣ aṭas n yedlisen, bɣiɣ ula d tizlatin, pourquoi pas. Bɣiɣ ad aruɣ ula d les histoires akkagi s tmaziɣt, bien sûr. Umbeɛd, tant que aql-i tura qqareɣ master traduction, bɣiɣ ad traduiɣ akk ayen ketbeɣ s tmaziɣt, la langue arabe, français, pourquoi pas d'autres langues, akken ad yeffeɣ timsal n tmetti-nneɣ taqbaylit, ad teffeɣ ɣer leǧnas merra, i lukan berra n tmurt-nneɣ. Nessaram ad taweḍ lebɣi-inem, Ɣaniya. Ad tt-id-nekfu s usefru i txedmeḍ ɣef tyemmat, i iɛeǧben s waṭas. Tiyemmatin yemmuten, ad fell-asent yeɛfu Rebbi, ad awḍent, ncallah, ṛṛeḥma. Akken qqaren, win ixedmen, iṛebban, yeǧǧa-d, xas ulamma yemmut, ad d-yeqqim yisem-is i lebda, ur yettmettat ara. Asawaḍ ar ɣur-m, a Ɣaniya. Tanemmirt. Qqareɣ-as deg wawal-iw: Anida-kem a yemma? Truḥeḍ kan akka. Fell-am teḥreq tasa mi tkecmeḍ aẓekka. Nekk ur bniɣ ara, i yi-teǧǧeḍ weḥd-i ass-a. Mazal ur kem-ṛwiɣ ara, teǧǧiḍ-d lweḥc d lḥara. D kemm, d kemm i yemlan lḥerma, seg-m i d-wwiɣ ttrebga. Telliḍ d lsas n uxxam-a, tura teǧǧiḍ-d ccama. Annaɣ a yemma, ass-a ur d-tbaneḍ ara, tegriḍ kan di tnafa, ayen i yi-teǧǧiḍ akka. Tamuɣli-m, tamuɣli-m ur tt-ṛwiɣ ara, mi refdeɣ tteswira, yettru yiẓri-w mi kem-iwala. S lɣiba-m, S lɣiba-m terkeb-iyi tawla. Tanemmirt tameqqrant i Ɣanya, d imeslayen icebḥen, tanemmirt tameqqrant, nessaram teɣzi leɛmer akk i tyemmatin i d-yeqqimen, ttḥadaret imawlan-nwen, imawlan d agerruj ass n wass-agi. Ɣanya, awal n taggara, nsali tadwilt-nneɣ. Awal n taggara, ad iniɣ tanemmirt yakk imi d-tɛerḍem ass-agi ɣer Radio Tizi Uzzu, sɛeddaɣ lweqt iwenɛen yid-wen. Ssawḍeɣ sslam-iw i twacult-iw, i yemma ɛzizen, i baba yellan di lɣerba, akked yessetma, ladɣa weltma yellan yezweǧ n Tiblida d wergaz-is, d wexxam-is, d twacult yakk li d-byan. Ad iniɣ tanemmirt daɣen i leḥbab-iw, ama di Larebɛa, ama di Tizi Uzzu, ama di Alger surtout, cedhaɣ-ten aṭas. Awal ɣef tira, awal ɣef tira. Awal ɣef tira, ladɣa wid akk ilmeẓyen akk iketben, ad sen-iniɣ ur ḥebbset ara tira. Tira ilaq toujours imru ad yili d arfiq-ik. Parce que surtout, jamais, bien sûr, jamais ad yeḥqer iman-is. Ilaq ad yekteb ur yettayes ara. Tanemmirt tameqqrant i Ɣanya Debyan, d tamedyazt, d tamyarut, tettaru ungalen, d taselmadt daɣen, neɣ d tasdawant di tesdawit n Mulud Mɛemmri. Tanemmirt tameqqrant imi d-telliḍ akka yid-neɣ taṣebḥit-agi. Nessaram-am afud igerrzen di leqdic-inem, u tiwwura n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu llint. Yal akkagi amedyaz, yal win yettarun, yebɣa ad d-isbeggen iḥulfan-is, yebɣa ad d-yemmeslay ɣef wayen yettaru. Tanemmirt i kunwi d aɣ-d-ifkan tameẓẓuɣt di lebɣi-nwen, tizlit n Karima.